Achaimani kami khe Oriya. Ang oro Gorja maisi. Oh, Gorja. Ani achaimani stani jaga khe tabuk tamo hwnai Jomenjo Nagar hwno. Jomenjo Nagar. Jomenjo Nagar district Khumulwng. Khumulwng. Khwse khwnana. Khumulwng Jomenjo Nagar. Khumulwng Jomenjo Nagar. Ani parani bumung khe Ramkisino para. Ani elkani bumung bui haino nunglaimai khe Wartisora Hoirmongol. Takhuk tei bukhuk tai chini joto Tiprasarokno hambai ma yapharo. Chini Dal Bidal channel twi chwng tini babani nogo sokphaijak ba. Chwng je bini muchung twi chwng koyekta question khainai tai bini kokthairok chwng khnalainai tini bo twi bahai. Hwnkhe baba, nono to bui onekta dal bidal haino kok saui tongkha. Mungsa mungsa abo aswk khe bango pura kok sai sai maya. Hwnkhe nwng bo kisa le idea tongna bui nono tamo bwtwirok saui tongna. Hwnkhe abono kisa chwngno bujui sai khna rw ta. Mane khe sadi ta nwng borokno tamo sana muchung. Khwnabaidi takhuk bukhurok, hayungni takhuk bukhuk naisik tongnai ang mar mar media ni bwskang nukjakmani, norok ano jolijak phano tongdi, naislijak phano tongsidi. Kaisa kubui kokno wngko saui khwnarisinai, bini khwnana bagwi ang nukjak phaimani. Ang khogwi huiwi tongjaknai ya. Ang kaisa mwtai hinwi bumung kaijagwi phaikha, ang kebo bai huijagwi khogwi samung tangnai ya. Ang jotoni dosni mwkhango nukjagwi ba dosni bwskango nukjagwi ba joto borok bai nukjagwi no samung tangna bagwi o hayungo nokhorwi phaimani. O jorao nwng ano hamya phano uansukna. Nwng media ni bwskango belai belai nukjakha, omo hai rok ta hwnadi. Ang nukjakmani karon tamo ba, norokno sicharnani bagwi, norok kwlwk tongmani nono sicharnani bagwi se ang nukjago. Ang kaisa kaisa borokno kwlwgwi tongkha hwnkhe bono bai khe tisai tubuno. Chini bongso, chini param param agi rajani theke je kok sajak phaimani, o kokthairok, o koklamrok, o tomung chamungrok, obo bebakno paltokjagwi thangkha. Paltokjakmani bisingo tongo, paltokjak phano omo paltokjakmani onyo rokom. Jodi kwtal bai bai samung tangna thangkha hwnkhe o lama sitra tomungrokno ta himbaithwng, omo se kwtal sao ang. Jodi kwchamo tongkha khe o kwchamni karonwi bo borok sajago kaphuru bo. Agi tongmani bolong bisingo siya puya tongmani tabuk sohor wng thangkha, dini dini bolong bising tongphano sohor wngkha. A bagwino jotono takhuk bukhurokno sajago, ang norok bai majai majai ma nukjak phaio. Tamni bagwi ang huijaknai manwi ya. Ang borok bai dos bai nukjagwi tongnani muchungo, dosni bwskango nukjagwi sijakna muchungo. Obo hai se ang. Hwnkhe chini Baba Goria sai khwna rwkha bo bwtwi khe chini borokno kaham khe mwthangwi tongna muchung, jara nukya saimanya, jara hamya chaya borokno jotono kaham khe tongnani muchungjago. Hwnkhe khe baksa borokni ang oro tabuk sana thangkhe ani kok to swngjaknai kwbangma, tophano chini lukurok jara views nainairok borokni koyekta comment ni thik ang tisakha. Hwnkhe baksa baksa khe hino ayango raidang twijak. Actually sana thangkha hwnkhe jephuru batailaimani choli tongo tabuk. Hwnkhe bataimani twi sana thangkha ang ah jaga o thang phaijak. Hwnkhe jara baksa nai tongnairok borokni o raidang no twiwi jara choli tongmani abo tang problem solve khai bini raidang bai hwnkhe bo tam hin bebak khaimano hwnwi. Hwnkhe tabuk babani yago je twijak latha norok nugwi mankha na, a latha ki boni hai raidang da naki bini hai power da tong naki kwrwi saimanlaiya babani khuktwino. Ang o latha twimani khe obo power phano tongmano, power kwrwi phano mano. Omo kaisa ang bo antoijon tubu maya. Oboni kokthai tongo. Oboni wngko buphang saka kawino bahanojwk nokha saka thango hwnwi kereng kothoma sajakma tongo. Saija mankha? Obo tamoni bagwi kereng kothoma sajak tong? Bono hwno lok chethowang lok. Bura bujikha, oboni kereng kothoma sajakma gwnang bagwi se ang o buphangno o lok chethowang lokno twio. Jodi bini kereng kothoma sajakma kwrwi hwnkhe ang o buphangno ang samung nangya. Tamoni bagwi aki wngko Shiv chwrai wngwi achaima tongo. Kaisa munini bwslani bohogo achaima tongo, munini sorio Shiv. Borok bo tobisa khaiwi tabuk Mohadevno tobisa khlaite khlaite uansukha, wngko Mohadevno tobisa khaite khaite uansukha borok, tamo hwnwi uansukha tabuk Baba Mahadev uansukha, borokni bwsa bwtwi kwchwk kwrwi ma se manai kwrwi ba bongni sorio ba bongni songsaro bwsa bwtwi manani upojukto kwrwi. Hinkhe bo o jorao uansugwi thangkha, Baba Mahadev bo chwrai wngwi tini o munini bohogo achai phaikha ba o munini poribaro songsaro achai phaikha, bini bihikni ogo achai phaikha. Achaimani pore tini Sonini chongkroto nangwi Sonini o tabuk o Indro raja songni chokroto nangwi bono muni hai irai nwng soitan tabuk tini chwng salaima haino. Bobo montro kwrwng, bo montro kwrwng, bono o jagano dhyan khaima khaimang achugwi tongwi jogyo khaima jagano bono thapla khlai sogwi paikha bini buphano. Kok khe hai se do. Tabuk jata Hindu rogo jeta boi rogo nukjakmani, tabuk nini Gita boi rok hindi tei Shiv Puran rok hindi kwbangma boi tongo. Ang to aswk poriya, tobang video, short video rok kwbangma naijak tongo. Ka jaga samani khe Shiv bwsa achaiya bo adi se, matlab ses paithak mane bono paithak mane bo ba achaima bo kwrwi bini thwimani bo din kwrwi amo hai ta. Amtwi hinwi nukjago tongo ta. Khwnadi. Achaio Shiv, bahai khe achaio kha tei kaisa. Jene Parvati Kali wngwi nongkhorwi thangphuru Shiv achaiya hinwi kebo hwnwi manya. Bo ruk philwi achai phunugo, bo phaiya ta. I om hai se. Bo kaisa chwrai dong songmanya khe, o hayungni borok dong songmanya khe hinwi kaisa Mohisosur bai judo nangwi kau kau kabrwi obo to kaisa wngkha audio khai bui nukha ba audio khai bui nukbai khna obo kahini tongo. Nwng achaiya hinwi manya abo. Nwng achaiya tong, achaiya tong, obo kebo chwng thangwi da nugwi ba. O kapnai rok hwnkhe sabo wngkha bo? O aphuru tini Mahadev nokha sakani theke bono Shiv ni sakni nongkhorwi phaikha. Shiv ni bini ongso Shiv ni theke nongkhorwi phaima pore Ma Parvati thangwi Kali yachak soka, mo boroni chwrai achai phaikha hinwi, kwlai phaikha hinwi ma ma hinwi chirok phai kheno bono yachagwi. Ei aphuruno o Kali je soyom wngwi rokto chahe, rokto chahe hinwi bo roktoni bagwi, o punyani bagwi wng tongphuru bono ba tini ang thwi se nango, tini ang thwi se chasinai, oso pungya khu. O Ma Kali. Ma Kali. Aphuruno bo o Shiv nokha saka tongte tongte no bo o nokha sakani bini rupno phirogwi bo kwlai phaikha. Kwlai phaiphuru khosamani khe abo khe magwnang diba? Ei, oboni bo kahini tongo kaisa. Obo bai o je Moni, jere Moni ni je bihik kirijagwi o se thong tola o, o chwraino twnwi rikha. Oboni bumung bini o borokni bumung ang sana thangliya. Ang suja suja sai tongo. Buji khe buji di, bujiya khe tong di. Hasi. O buphang tola twnwi rikha bono. Twnwi rimani pore bo jagano Ma Parvati nugwi kabwi tongmani nugwi bini buma buphano to soni rok chok rok tok phnangwi, tam hwnai dongso khlai pai soitan rok bai bwthai paijak baikha. Bongni ashram tongma rok, ashram rok bebakno dokhol khai paijak baikha, nosto khai paikha, sogwi pai baikha. Tabuk rakshas rok bai ta, burasa rok bai. Burasa ya. Tabuk mwtai debatarni bisingono debatar Soni nu. O, Soni debta. Soni debta. Soni debtani chokro bai tabuk Indra raja, tabuk Surya Dev song. Boni bini kok khnama bai bono phaiwi o chokronto o munino borok dongso khlai paikha. Khlaima pore tamo wngkha o chwraino buma twrangwi o chathong tola phano nwng basi thung hwnwi bolongo twnwi rikha hwnkhe no aphano o Parvati ma chwrai bwsa to kwlang thangkha nuhuri tongmole borok to. Che che kabwi tongkha khe aphuru kheno bo phaiwi bono o buphangno nwng o buphang o chwraino dud phainai jat khe khlaiwi o ba bini oro tongthung. Bono norok berai kwlang thangkhe, aphuru thekeno o chathong buphangno dud phainai jat khe, o dud chama baino bo torwi bolongo torwi akwi tongkha haita. Hwnkhe o latha twimani karon abono asol. Omo sob, omo kuno ang buino baikho khlaijaknai buya, buino hai khaijakmaya. Obo ani sak sak thaising simi dehe rokha. Obo kebono ang o latha bai jeswng thung, hai wngthung ang baikho riya o latha bai. Ang o lathano twimani sudu ang dehe rokha, ani sak sak niji thaisung mundrano hinmani omo haita. Hwnkhe tei kaisa kok hwnkhe Chethong buphangni kahini chini Kokborok bo tongo. O bi bahanok hwnmani. Abo hai se mankha na. Bibaha no ya, mane bwta, bahanjwk bai kaijakna muchungmani. Ei, obono ang prothomo sable. O Chethoangni kahini o jaga o no chwng kwba Kokborok bai o jaga Chethoangni kahini samlaikha, mwtaini kahini khe o jaga sogwi kha. Kintu oro no oro guri tongo obo. Phiya Chethoangni kok mane chini Kokborok jeta kahini tongmani abole kubui kubui jangna. Obo ba kereng kothoma sajakma ba kubui jangna, chengra jangna. Obo to ang masa kereng kothoma rokno to sai maya. Swbo kwbo khwna rwya, sanai to sao, natok rok khlai laikha. Kubui phung mana, obo to na hwnwi maya. Amai ta. A nanthao sai khwna rwmani hinkhe o Chethoang buphang ni bosok tangwi kwrwi hinkha khe o bini bahanajwk se lathiri swbai rwphu. Hinkhe bwtani sao kwlaiwi thwithaka bwta bo amtwi hai khwnai khwnao ta. Obo juge juge sabo nugwi phai. Abo nangmani kok no baba. Abo to kaisa kitabo swijak phai hwnkhe to o kitabni kok bai se ma salai. Obono hwno sastro. Sastro boyo jere swinai bo kaham khe jodi bujogwi kwlangma gwnang hwnkhe ba jere swimani line khe swikha hwnkhe kunu dino kharap wngya. Kunu dino nosto wngya, kubui lamano swijagwi thanai. Jodi sastro boi swima jaga jodi bul swikha hwnkhe o bul lama nongkhorwi thanai, obono ta. Sastro boirok to makhe kok khitarjak si. Example sana khe tabuk uansukna di nini Rigved mani, a boi to nwng saimano baba. Hwnkhe Rigved, Rigved. Ang aswk giyani borok ya. Ang sadharanto kolom bwtwi phai sini ang giyani borok ya. Ang je maman joto ani tini Baba Goria giyan rwma bai se ang aswk jora thung sogwi. Ang aswk lekha porani sastroni boini aswk kahini no ang sana thangya. Ani je manmani jodi buji tongma khe keba buji thung ang kok sama bai. Ba jere ang kok samani bujiya khe ba bujiya bo ano utor rwthung aswk se. Hwnkhe baba to sai khwna rwkha, bono je Baba Goria montro rwmani ba giyan rwmani, bono je shokti ri tongmani, aswk jora twi no bini ro extra o Hindu dhormo grontho, kwbangma Hindu dhormo grontho aswk bango kunu sana muchung kwrwi, aboswk bo porijakya hai ta. Hwnkhe tabuk kok hwnkhe chwng tei kaisa thalai sinai, baksa borok kwbangma sao, Goria mwtai mantwtwi ba tamni bagwi bini nogo Ganesh mwtai rok, Durga puja rok hai se kok khai. Hwnkhe saimanlaiya chwng babani khuktwi amo tangwi. Baba Goria hwnkhe phwrwngnai. Phubo phwrwngnai, kaisa pujari wngo, tei kaisa phwrwngnai. Bo duita part ma khaio. Bahai khe ang kwlwgwi tongmarokno tisai tubuya khe o hayungo borok se sinino ba. Bono jodi ang bono jogyo khlaiwi, bono montro sawi jap rwui ang manwi tongo, bini montrono ba ang bini japno ang siwi tongo, ang bono tisai tubuya khe chini borok kwlwgwi thangma masa. Ang kaisa phwrwngnai borok si, ang abono sao. Baba Goria kaisa phwrwngwi bo mano, borokno hamrwi nani bagwi bo chesta ma khaio. Kaisa bo pujari bo wngo, ochai kotor bo wngo. Ang bar bar sai tong bwle. Ei, omo hai se ang. Bono tabuk tini Ganesh, Durga Puja, bo ani nokhla se swkang kaphainai. Bo soito soito. Ani nokhla se bo swkang ma kaphainai. Baba Goriani tongmani jaga borok kaphaiya khe ba oro kaphaiya khe kun jaga bo jaga mwtai tong tongya bo ang saimanya. Ani thani le automatic no nwng tini Lokhi Puni wngthung, nini Ganesh Puja wngthung, nini Ma Durga wngthung, nini Kali Puja wngthung, ang hano oro se bo swkang ma phaigrao. Ang phaimani, ano oro phaimani pore se ang bono tamo san, tamo sanya, bahai khe khlainai khlaiya. Sob kisu bo Baba Goriano o tal bil rokno ba o montro sontro rokno bono bahai khe ringwi achuknai, bono bahai khe borokno phwrwngwi kwlangnai, o samung humung rokno bahai khe phwrwngwi kwlangnai, oborokno bebakno ani thani kwlangwi thangpaio. Ei omo hai se. Hwnkhe chwng to saimanlaikha chini Baba Goriani jeto osa mwtai kaiphaimani. Hwnkhe oboni bisingo tai kokthai mwnwi kothok wngjak tei sajakma hai kwlaio. Bui comment khaimani ta, ah jaga komse kom 100 hai rok like nukha nang. Hwnkhe kok kha se, twma mwtai manjak twtwi ba kuchuk. Buino thik khai hwnkhe bo khe tang sak sak thik khai maya hinwi. Hwnkhe aboni bisingo tak chini baba kok phirok gana abo, ah borokno. Tai ah je like rwnai borokno, comment khainai borokno. Khwnadi. Abo le khe mwnwi kothok. Ang kuchugo, thino. Somoyo nini kuchugwi tongmani somoi. ba ani totra hamya wng tongma somoi. Ang manwi tong phano ang tongra thwng ta, bo kuchugwi tongra thwng ta. Ba ang bithi phano chanani bebostha khai phano bo waisa bai srai srai thangya ta. Ang kuchugwi tong phano to tobo ang borokno to hamri tongno ba borokno somolwi tongo. Ang to bisina rokoi tongya kho. Ang lum twtwi se ang kuchuk twtwi se ang borokno ma nai kho. Ang tini kuchugwi tongo, ang nai maya, amo hai bo ang saya kuli. Ba ang tini o mwtaino ang barok manglak bo mana khaya bwle. Ang kuchukma ba tamo ba? Ang borokno se seba khaio, hwnkhe ang o kuchugwi tong thung ta. Ang borokno seba ma khainai. Ang kuchukmani bai norok bengai le tam khainai. Omo actually bengai mani ya do baba. Kok kaisa o bengai mani ya. Mane sak sak tangwi thik khainai ya hai ta kok kaisa. O, omo kaisa sak sakno thik khainani de. Ang miya je kuchugwi wngwi tongmani. Obo phatsa tam hwnai atomsa thanda twi nwngwi najakha, hinkhe o jorao ani totra morom morom wngwi tongma somoi, hinkhe aro pore kuchukmani somoi yo tai nini jora ani jora tongba. Ang achuk laikha kok salaina hwnwi kuchukmani se suru wng se wngkha ang bono phatsa ang mana khaina rwmaya bwle. Mwtai hwnwi bahai thakchiri thakchiri bo hwnwi maya bwle. Ang kaisa tam hwnai bo kuchuknani se somoi wng tong kha khe ba kuchuknani jora wng tong kha khe kuchukya to tongmaya bo. Abo nangmani kok. Obono nwng jese doctor khainai phung di, bo pori si saiman tongo, o doctor khainai, o bithi no swikha hwnkhe o kuchukma hamo. Bo poino se jokhon tokhon manwi rina rwkmaya. Abagwino hairok ta salai di. Omo hairok salai kha hwnkhe ba tep se mwnwi kothok bwle. Eba khe norokni sak sak thing babi naiga di. Nwng lekha pora tong twi phano o doctor khainai phatsa kuchuk tong phuru bono bo poson khai mano nwng doctor no. Nwng le bithi swiwi buino kuchukmani ri mano. Nwng bo phatsa khe naijana thang phuru rogo phano kun somoi phano doctor khong khong kuchuk laio. Bokho tamni bai kuchuk khna. Bono bo poson khai mano nwng. Hasi. Kintu ang bai le ta sudi. Ang khe ani mokolono X-ray, ani mokolono sonography, sob kisu ani mokolono. Doctor hwnkhe tamo computer o se kok sanai. Tip, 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 computer kok saya khe nwng nono phol maya. Obo se uansuk di, mwtai sabo tamo hwn. Ni, bini kaisa ni nukhungo thangwi ang nugwi ya. Phirok le nwng bona risanai naki doctor ni? Ang kunu jana ya, ani kaisa tongo, time rijak tongo. Ang khwna soni kheno ani 3 din ba 4 din bisingo ang chana nangya hamwi thangano bo, omo hai se. Ang obo kaisa jora no nasingwi ma tongo. Ang chana bo nangya, nwngna bo nangya, abo isa twi hamwi thango, omo hai se. Baba, nang kaisa kok swng ta. Hwnkhe nwng to tabuk mane ri chumjaya hai da. Hwnkhe nwng khe omo salbrum brum da, omo hai khe chumya tong, na khe tamo? Ang sabrum brum haino. Ang sina muchung ta. Ani omo haino. Mane nini posa rok kunu change da wng hai ta? Ang sudu gonji sada tongo do, ang kisa gonji kuphur. O tabuk boi swngano, ani ri kuphur kanjak. Ang maje maje ri kwchak kano, maje maje ri kuphur kano. Ang tabuk tini ani bwskango o ri kwchak kanjak risa. Ang culture ri tongya khe ani culture no swbai khikha hwnkhe ang bahai wngnai ba. Ei obo se lukuno ma sao. Ang mwtai manma bai se ani culture no swbai paikha. Ani tongmung chamung ba ani Tripura rajyoni tongmung chamung no ang culture no swbai paikha bahai wngnai ba. Omo hai ya. O srishti ni theke jormo wngmani theke bono tini kwthwi phunukha, jeta srado khlaina thangna phunuk ri kuphur kanya sak kwthar kubui hinjak maya. Ri kuphur bai se sob kisu kwthar kubui hinjago. Duti kan hwnkhe agini borok duti kan hwnkhe naithok kha ba duti borok kanjak ba chini borok ba mwchango hinjago. Chini borok hwnkhe tabuk chini culture no chwng swkmai paio aste aste. Chwng sirirwk culture swkma rwrwk tam bahai. Nini duti no swkma sinai, nini risa no swkma sinai, aro pore nini bokhorogo pakori sormani risa no swkmai paisinai, aste aste swkmai paio. Baba Goria khe tamo o culture no rigwi bo phaio. Ang obo ang niji thumna muchungwi thumma ya. Ang o bwskango ang niji kana hwnwi kanma ya. Bo niji bektigoto aphuru phai ano sapai. Ei nwng ri kanani niyom, bokhorogo pakori ma sornai. Bokhorogo pakori. Bokhorogo pakori rwphai hwnkhe bokhorok pakori nakha, ar pore bwskango risa kandi, risa kan, man kankha. Hwnkhe ang o Ramaboli tabuk kanwi tongma omo tamo mwchang ya. Ang ri khara khara khe se tongna kok. Hai wngwi no ang o mala simi, o mala o kana nangya. Ang sob kisu Giyan se asol bole, o mala ba giyan da ba. Mwchangya ba culture o mwchangya ba phung tong si tong ba jespa si tong hinwi se bono o mala no kaisa puro khai kanwi ma tongo. Omo hai se. O mala hwnkhe obo to Rudraksh hwnjago he da. Hwnkhe oboni khe ki nini o je kanjago ekmukhi da na ponchomukhi da? Omo bobo? O Rudraksh rok de. Omo sat se. Oh, satmukhi Rudraksh. Beno, omo hai sat. Hwnkhe baba, nwng to sai khna rwkha, bokhorok kannani tai bwsang kanjaknai ri, omo bebak nono Baba Goria sapaio hwnwi. Hwnkhe nwng bo da bui hai khe imango nugwi sajak? Ang imang bai tabuk phano dekha kwrwi kho. Sorosori nwng bai ang bai kok salaima hai kheno ang tabuk phuru ringnai hinkhe ringwi mano, nwng aphuru ano kok swngwi mano, omo hai se. Nono nwng swngwi tong mano nwng phle phle. Kisa ba ang deher kwlwi tongnai bra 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 wngwi tongnai. Ba aphuru khe thik wngwi thangnai, aphuru khe ani nwng omo hai khe video chakna phano chak thok yang thangnai, aphuru khe kutuk jak mang ses wngwi thangnai. Ba hachalo tong twi soi soi to ma chak laio, omo hai da. Pura bo wngkha omo hai camera samra omtwi rokno naina thangya ba bo soyong phai phuru hwnkhe boni tabuk phano norok bisa khe bini nok bisingo current bulb si thaisa phano ma riya kho. Bo andro gundra khe se tongo. Hwnkhe bono bui porson khe. Abo khe ang yang nongkhorwi sal tong sini ma phaio. Ang khogwi borokno supna naiya. Ang o yang baira norok nukho na ble, ang baira o supmani ba o dogla masugwi agi supo. Ang borokno phunugwi no supna muchungo. Om hai se ani khe. Hwnkhe baba, chwng chini baba ni yaktwi saimankha, Baba Goria bahai khe sapai tei bahai khe hwnkhe oro tei kisa kokthai swngtai nokhorwi tongkha. Hwnkhe Baba Goria hwnkhe bomo hai, mane bo bomo hai nukjak, mane borok hai da naki pohor hai da naki o TV rok nukma hai jadu hai kwchwng khe wng tongnai jat. Hwnkhe baba no ang kokthai swng muchungo, mane Baba Goria hwnkhe bahai, taswk twi ang to nuk phaimani wa bosogo simi se ang nuk phai o risa khajak. Ang bo Hindu tophano ang nugwi phaijak, tamo hai khe ajang ang bo khulum phaijak. Tophano hwnkhe baba hwnkhe bomo hai khe nuk Baba Goria no? Ang ta phano ani baba no ang nukya kho. Ang sorosori jotono sanai. Ani Baba Goria no ang ta phano ani soyom, ani sako simi habwi bo kok sapaio, kok philjagwi thango ani kokno. Juda khlai khe aswk se. Ang ta phano ani Baba Goria ano thong thong khe bachaui bo wasok dak nuk, buphang da wng phai, obo ano nuk phaiya kho, ani chehara phunuk phaiya kho. Mane bwkha bisingo no o jemon kaisa bwsago duita personality tongma hai, abo hai ta? Omo hai. Tabo ani bwkha o no duita atma. Ani atma bai bini atma habwi kwrwngsa khe kok salai tongma hai, omo hai se ma tongo. O Hindi boyo kaisa tongmani Aparchit hwnwi. Nuda nukha baba nwngbo saimanya. Abo to saimanya, aswk rok to naijakya. Hwnkhe tabuk tamo hwnai kubui kokno ma sama se do lukurokno. Ang ta phano ang mwtai omtwi o bachai tongkha ba hai khe wngwi tongo. Kintu ba oino borok jere mwtai hamya manjak phainai ba jere wngwi phainai khe borok ano nugo. Bahai khe nuk hwn, kaisa kaisa khe sao ano wasok hai khe nuk pho, kaisa kaisa khe nugo hwnwi sao baksa Mohodev bachai tongma hai khe nuk pho, kaisa kaisa sao ano da borok twijak nuk pho, omo kunu thik kwrwi bongni ta. Hwnkhe ang soyom khe ang bahai khe ma tong, bahai khe ma cha, abo khe ang ta phano saimanya kho. Ang kunu imango bo ano nini baba hai khe se tongo, ba nini Baba Goria ahai se wngo, omo hai rok ang nukjak kho ta hai. Hwnkhe Baba Goria, bahai khe bini bwsago Baba Goria kok sapai abo chwng saimankha, bini bwsago duita atma hai phaio, tai bini feelings alada wng thana, mane bwkha bising bising kok ma sao ta khoroknwi borok bai, amo hai wngna ani mote. Hwnkhe Bwkha bising bising kok samaya do. Ang nokno sorosori sawana tabuk. Ani duita film wngmani hwnkhe kaisa bahai sama. Ani atma jodi bwkha philjagwi thango kok. Ani bwkha aphuru khe onyo rokom wngwi chehra onyo rokom wng thango, kok onyo rokom wng thango, ani sori helengwi thango. Ang hiligwi tongma phano aphuru khe ang heleng saka aram wngwi tongo. Ang sapung sapung achugwi aram phano tongwi mano aphuru khe. O chehra hwnkhe mane somoi da thang, hwnkhe teibo da phurwi thang? Aphuru ang to, ang to saimanya bo bui public nuknai rok khe borok tam hwnwi ba porman no ba tang saimanya ko. Ani tabuk ang to thaino ani chehra phurya thang, somoya thang, obo tang naji niji to, niji niji to ang to bo jaga thangwi phatsa bachai nainai ba. Obo ta, omo jere public tongnai borok se saimanai. Ang aphuru somoyo ba o mwtai ani sorio kwswgwi tongphuru, habwi tongphuru, ang buprajak tongphuru, ang mwtai bai borokno swngwi tongphuru, mwtaini kok bai borokno swngwi tongphuru, borok bahai ba nuk tong, obo ani pori saimaya ta ang nukha. Ang thaino chwng nokhorwi bo thang maya ble aphuru. Nokhor thang ani jehar bahai obo bang nukya ble. Omo se. Hwnkhe baba sai khwna rwkha bahai khe bini bwsago phai. Oko Baba Goria. Hwnkhe tagor tei kok swngthai hwnkhe Baba Goria ni montro. Mane montro, baba ni montro to norok ani video kisa nukgani. Hwnkhe baba ni montro abo santhakhe onek tamoni sanai twma language hai abo saimaya. Hwnkhe montro to chwng to Sanskrit bujiya. Tabuk alada alada kwbangma basa tongo jeta chwng bujiya onekta difference. Hwnkhe ta jodi Baba Goria ni a kokthai hwnkha khe ki abo o swngchar ni kokthai ya naki bini alada basa nijini? Baba Goria ni kokthai tabuk obo kaisa, je kaisa bo halam basa. Halam. Halam basa montro. Ar pore o jaga tongo, Buddho ni bo khobjak tongo. Tabuk ano bisi bak montro rwnai hinkhe Buddho no bisi rwo, Baba Goria khe sudu nai tongnai simi se omo hai se tabuk. Buddho montro bo khobjago kisa, Bangla bo kisa khobjago, ar pore halam ni montro bo khobjago. Oborok hojigiri pai kota. Halam ni montro se. Kaisa sai khna se na, obo bo jaga ni theke boro tang khe Goria sisti wng. Chini Goria khe kaisa halam ni bongso o tongnai si. Halam. Halam kaisa chwng tabuk tamo hwnai bui khe hino adabasi ba chwng adabasi hinjakma hai wansarok bai tribal ubujoto rok. Baba Goria hwnkhe mane Goria mwtai ang bojan the chengwi phai mane bini agi khwnamani hwnkhe bokhorok hwnkhe buini ro hwnwi chwng khwnao ta abo Jamatia da borojani bosong hwnwi hwnkhe tabuk nini mote hwnkhe Baba Goria ni pura srishti khe sai khwna bahai. Rwgwi rok de. O Baba Goria ni. Baba Goria soyom phaiwi bo sorosori tabuk tei waisa sai kwlang phaimani ano. Bo kaisa tei sikari khai chanai rokni oro tongmani do. Nongno kubui kokno no sai khna rwna. Kaisa bo hani borokno ta bo kaisa sikari khai chamani jaga o tongnai ba o bolong bolong mui kogoi chao no bono ba sikari khai chalai. Ei bongni thani tongo. Tongmani pore o tini bokhorok, tini mwkhra bokhorokni bo bolongni manwi jekunu bokhorokni bo bini bwskango bini mondiro khe kwbangma khe khachi rwpai. Ba nok kaisa o khe khachiwi porman phunugo. Tini aswk dino aswk mangnwi ba maktham ba o sikari khaiwi mankha. Manmani pore hinkhe no omo hai khe ma phunukha hinkhe no last o diya Baba Goria saklai rwkha. Aphuru borokno pha phaiwi borok kok mano. Mwtai phano aphuru kok mano haita. Kok manmani pore hinkhe tamo bo sapaijak kha aphuru. O sikari khaina thang phuru bo bono suri khulumui thanglaio. Hinkhe bo aphuru kaisa kok sama tongo. Norok bak ba mwsano sikari ta khaidi ba mwsano sikari khaikha khe ba jekunu jatino khlai mano, norok mwsano simi aphuru sikari ta khaidi. Kaisa mwsani kok tongo. Hai hinwi sajakma se borok o mwsano thangwi kok laikha. Kogoi tubumani pore hinkhe no o mwsani bokhorok bai khe arpore khe oste oste mwsani bokhorokno mwsani bokhorokno rung laikha. Rung laimani pore hinkhe tamo kha bini bujon bo mwsano bo bujon khaisaya. Bono direct mai bujon khlai tubui rwphaio. Tubui rwphaima pore tamo kha aphuru bo saka, "Ang nini mwsa bahan bai ang mai bujon khaisaya ba posat chaya." Amo Baba Goria saka ta? Baba Goria saka. Hwnkhe no hwnka bo hwnmani pore khe no puraino saka borokno jere bongni bongsono bujokha, bujokma pore khe no borok khwnaya, babiya. Teibo se bani bario, bani bario, om hai kaisa om hai wng thanglaikha borokni sisti. Hwnkhe no borokni hotet hotet Baba Goria anjugwi samani pore kheno kok khwnaya kheno o mwsa koknairok thwibaikha. Thwi thangkha khe o borokni bokhorokno poino se, o kwthwini bokhorokno poino se bokhorokno simi kha khachi ton phailaikha. Hwnkhe no A khachinairok khe sabo wngkha baba? Obo kaisa wngkha tam hwnai o halam jat bongso hwnjak ta borok khe. Hwnkhe no borok ma khe kha khachi rwbai kheno o mondiro kha khachi rwbai kheno tam kha bini oro kaisa lungra wngwi thangkha. Lungra wngwi thangma pore bo nongkhorwi phainani chesta naikha ba onek bar naikha, hwnkhe nongkhornani chesta manliya. Chwrai kwthar kaisa bwrwi bwsa chwrai kwthar tongo. O chwrai kwtharni saktwi bo kotonwi bo tinile sabo satrai sok painai kena hinwi naithini keno ba khulumna phaikha ba posat barokna phaikha o chwrai kwthar bwrwi o bwsa barokna phaikha. O barokna phaitini keno bini saktwi khe bo wngkubui ta, tamo kisilwi, kisilwi hinmani karon tamo bini phola atma ba chwng tabuk kaisa atma. Obono bo yakarwi thwikha hinwi yakarma hai khe bono kabui phaikha, kabui phaima pore o chwraini sago habwi nongkhorwi phaikha, aste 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 khe chwrai baire thangphuru hwnkhe no kaisa gati twi tukuna hinwi chwrai taisa thangphi hwnkhe no twi tikhe bo nongkhorwi par wngwi phaikha. Hai wngwi se oboni kahini, o Goriani kahini. Aro pore se yang Tripura rajyo o ba nini jeto jaga phano oro waisa, oro waisa tongte tongte khe bo sokphaikha hinwi ano kahini sai khwnarmani. Jodi o kahini no khwna muchung khe ang Baba Goria no soyom bono no ringwi ang o kahini no sai khwnarwi mano. Hwnkhe aswk kok kaisa do tak swngthai hwnkhe baba khe puila ki borok da tongmani Baba Goria? Bo borok no, bo borokni sago borok no wngwi tongo, kaisa halam jatiyo bongso ta bo kaisa. Hwnkhe borok no bo kaisa kuno chini mwtai borok no wngwi tongmani, bo kaisa mwtai wngwi oro sinijagwi tongwi mani, omo hai ta borok sinijagwi. Hwnkhe aphuru khe bono Gurudev, kaisa guru songwi ba tabuk ochai kotor phano hinwi puja wngkha, tabuk muni kotor phano hinwi oro kaisa chongya diba chwng. Tabuk ang oro muni wng tongkha khe ang oste oste site site hwnkhe ang buini sai kwrwng nongno bujuknani rwngwi thangkha guru wngkha. Gurudev wng sinai ta. Ei, o Gurudev system hai kheno bo o somoyo bo jagani nongkhorwi phaimani kahini hai ta, hai ta. Mane nongkhorwi yang yang kok pirkha ta. Nongkhorwi phaima pore hwnkhe no bui sao tabuk tamnai jomterok samani kok miliya. Tamkhe ani bwsai ang je kok sai thangma bai bini kok borokni abo miliya. Tamni bagwi baksa sao wngkha o Mizoram o thangwi se ba hatai kuchukma twi khe muisile ba wngkha khitong twi khe ta muisile saka twi da borjon kasai thangwi o wngkha no tubu hwnwi mwtai bokhorok no tubulai hwnwi. Baba Goria no. Tubui phu mano. Obo to saimiya ta, abo bini bong kok bai abo tubui phu phai mano. O jora to sabo nugui tongwi ba. O jorani borok kebo tongna. Omo wngwi phano mano. To phano o Baba Goriani ta phano kuno chino mukti lai sakjak kwrwi khu. Bono kebo nuknai bo kwrwi khu. Tabuk tini chwng TV serial khaio. Nwng Mohodebni chehara nugui da nwng TV serial khaima kha ba? Khlai maya. Tini Krishna achai phunukha, ba tini Ram achai phunukha, bongni le nwng khlai manana. Tobo Mohodeb nini achai nono phunuk paiya, nono bachaui oro Mohodeb hai khe tong phaio hinwi phunukya. Ei, obono ta. Soito, soito. Hwnkhe asol kok hwnkha khe nwng to sai khwnarkha Baba Goria bomtwi. Hwnkhe o je nini montro, amo halamo de dalukjak, Bangla o de dalukjak, tabuk nini mote, ani mote da hwna kwlai naki nini mote a kok soi da? Tabuk Bangla bo kisa dalukjak, Halam basa bo dalukjak, Mok basa bo kisa dalukjak, kwbangma basa baino bo dalugwi montro ma subo. Ar pore nini rasi tabuk tini Gobindo khe Gobindoni rasi. Tini Ojoyni khe Ojoyni rasi. O rasi o no nini montro phainai kwbangma, bo montro phainai bo bini thani sob kisu phai. Mane Baba Goria abo sai kwlang to nono. Abo bono pori supnai. Abo ani o ang jere supro kwlwi tongya diba? Aphuru bono phai tongo abo. Ang kunu khaina nangya abo. Hwnkhe a montro rok nwng kunu mukhosto se maya na ani mote? Boroni mukhosto phainai. Mukhosto ma hwnkhe ang o montro no ang ba hai wngkho tabuk hai wngra di hwnkhe ang tabuk mukum khano phaikha omo hai khe. Bwkha o habwi thangkhe kok wngkho kok phano piplak di tabuk ang o montro no hai khe sai sinai hwnkhe bo chasi thangnai omo hai khe. Hwnkhe baba ani kok swngthai khe abo do ang to thaising phuru nugwi paijak. Hwnkhe nwng khoroksa borokno sai rwkha swndwk da tong hwnwi. Actually ang phano oro tongtwtwi kebni nogo maitwk da tong hwnwi sabo abo nang phano thangano. Tophano ulta phulta manwi le ang ma sai mangla agi swndwk to komoi thangjak bo maisingno. Hwnkhe abo onekta borok nogo tongo baksa nokni borok kwrwi. Hwnkhe nwngla bahai khe abo saiman thakha je bini nogo swndwk tongo hwnwi. Obono ang saklai ani mokol computer hai ba video hai. Hao, kubui kokno ma sana. Ano jodi ang mwtai kwrwi hwnkhe bini nogo ba bini nok kunao swndwk tongmani ang nono hukuma. Hwnkhe abono bagwino borokno ma sata. Ang bini thani nok kunao swndwk achukjak nukha. O nophang gosiya thangba, gosini thangna ble. Ang bo mokol baithang gosima to nukha swndwk tongo hwnwi. Ang khe puila sondeho wng thaka baba jephuru swngwi rwkha swndwk da tong hwnwi. Hwnkhe ang khe ang uansuk tongkha nokphang kwrwi hinwi satok tok hwnwi phiya tongo hwnwi se rwkha achomsa abo ang bo saimaliya. Hwnkhe amole tabuk bongni a je nwng je manwi samani, abole bong nogo tongsuknai da? Je sai rohorma mote hwnkhe tongo ta. Borok tabuk thangwi nai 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 ang je manwi omo hai tongo. Ba kasni manwi kaisa medal hai ba tabuk tamo hwnai o je khela tela rogo je kaisa cup rwmani omo hai je phano kasni manwi tongwi mano ba kaisa oro mwtaini photo hai phano tong mano, bono to ang pura sai rohorjak. Bo to nangjagwi thangkha. Hwnkhe bo to ang je nugwi samani bo bisa chaya khe se ba bini thani kwrwi hinwi sakha se ang se baji romjakna ble. Obo to sorosori norok bo nugwi tong ble. Obono bagwino ma sa. Ang bo nukha swndwk hinwi samani le. Hwnkhe kok hwnkhe swngthai hai se je a kas hai kha picture jesphano tongthu ta bisingo a manwi nwng jeta samani ka manwi ni bisingtwi da nosto khaima kwlai asol kok khai. Obo kaisa tangwi abo obo borok obo nosto ya. Kaisa mwtai jatiyo borok bini buma buphani amalni palaiya tongmani borok bono palailiya ba dai tonkha ba dajagwi tongkha, omo hai wngwi tongkha. Hwnkhe no nuhurmani bagwi bongno nukhungo tamo tong tamo kwrwi borok check khainaio. Bini nok thaini bagwi ha tubuwi toktwi bai porinaio. O porinai thini no ang o toktwi bai o hano porinai phuru no nukha, hwnkhe nukmani bagwino ang aphuru sahorwi rwkha bono, nukha nini thani soito soito tini swndwk kaisa manwi tongo. O swndwgo kasni manwi o ba nini oro kuno mwtai photo da tong ba mwtai da tong hinwi bono ang swngya diba? Ei obono bini buphani amalni ba bini amani amalni phano wngthung, bini daduni amalni phano wngthung, borok obono daui swklai tonkha. Hwnkhe bo obo kaisa kwthang hai wng thangkha tabuk. Mane abono palina nangmani. Ei, abono palai nangmani. Jemon tabuk installment suya hwnkhe interest barima hai. Mane jemon rang rwthai rwya hwnkhe interest bariya diba? Amo hai khe bongro rungjagwi tongkha ma kokta tabuk. Hai phano mano obo to. Tabuk nini kok sama hai phano mano mwtairokni lila. Omo haiya. Obo kaisa kwthang kubui phano wngwi thang mano tabuk. Ei, omo hai si. Hwnkhe ar pore bini bani je muko jwram buphang tokta bojak, obo nini puskini o ba nini nok gana o jwram buphang tokta bojak ang nuda nukba. Bo gosima thangkha. Hwnkhe obo to ang oro nuhurwi jodi ang sanai maya, sai maya, mwtai kwrwi hwnkhe to obo ulman bono haino natok sai maya bwle. Ang bini nok thai nugwi ya kho mandai bo jaga. Nwng tongkha bo jaga. Ei, abo kaino ma sao borokno. Nwng bai ang sorosori mokabila khe salai khe ang o jagano bo nwng romwi manai. O je tongthai, tongthaino bo nwng romwi manai. Ang je kok samano bo nwng i tongo hinwi gosi manai. Ei, obo se puro ma nailaio ang bo sorosori omo hai se. Hwnkhe chwng nugwi mankha, chwng sanha khe chwng 10ta 11ta ni theke phai oro achukmani pore chwng kwbangma nukha. Hwnkhe aboni yagulo swndwkni bo hinwi nukha. Hwnkhe ta kokthai hwnkhe hai se. Baba Goria ni montro no khoroksa borok buji hwnwi samani. Hwnkhe Baba Goria le, mane tak baba le a borok no tam reply rwna muchung. Tak jodi baba nije se bo a montro no bujiya, hoito maya mukhosto hwnkha khe, a je bujinai hinwi sanai no tak Baba Goria tam reply rwna muchung. Bo bujiwi tongkha hwnkhe ano phatsa khe utur rwmani chaliya. Nwng bujio bo sao, bujiya bo hwno, nosto khaikha bo hwnwi hino hwnkhe bo jaga sogwi kya. Ang babaino bar bar sablai, nwng ani montro no buji tongkha hwnkhe ba nwng ani montro hai kheno nwng ano reply rwdi, ang nini kokthaino ang romwi painai. Ano tabuk kebo khogwi manya, ani gana o jodi nwng montro porikha, ang nini montro no ang ani montro bai sai tongo, nwng paiya. Obo khe sorosori. Ang guarantee ri kok sao, obo ang baji saya. Nwng oro tamo basa bai pori phainai ba Bangla basa bai nwng o montro surukha, nwng yaphang simi sai khna di, ang sai khna rwano. Omo hai se nini bo hwnwi. Hwnkhe jodi baba nwng bono tak tatal hinwi romwi tongo hwnkha khe, mane nwng tamo uansuk mane bo omo hai wngmani, ukulugo tam bini mane target tam tong, tam target tongwi bo omo hai wngwi tongna tabuk. Boni thaichung thaichung sak kaisa bo kotor gosio ba hayungo bono sini baithung hinwi naimani. Bo tabuk sini manjakliya, ulta bo bui bai se bengaijak sio ba lachima rwjak sio. Niji sak sakno thaichung thaichung kotor ta gosidi. Nono giyan, mwtai giyan rwma gwnang hwnkhe kebo paiya. Nono borok se nono haino chumuk hai soi thanai obo. Nwng ang oro kebono ang oro tabuk media bwskango ang koi din khe bo ang bachai nukmani. Agi tabuk se je media rok, media phaiman pore se ano hachal hachal ni borok sini phaio. Ani nukhula chakya line solaijak. Obo sapung khe sapung achugwi ma tongo. Ang tabuk se media ni bwskango ba bachai ang kok sai se ani nukhula rok kisa borok singwi thango. O salai thini, bono tokra lai thini, bono bengai thini, o kok twi se ang kisa norom chai thangma hai wngo. Ang uanaya ang norom chanani kunu kok saya. Ang phwrwngtai phwrwngwi thanai, ang borokno bujukthai bujugwi thanai. Nwng ano buji tongkha hwnkhe ba nwng o montrono ba bujiya ba, bujio hwno, bujiya bo hwno. Nwng o montrono bujiya hwnkhe, bujiya bo hwno hwnkhe nwng ano reply khai swngna nango o media ni bwskango no. Nwng o montrono ba tamo bo saka, pujari ba, sonisi ba, nwng bai khe phona dona hwnwi bai khe phat phat nwng bumung khui nwng ano kutuk mankha ba. Obo khe onyai, mwtaini bongso o omo hai khe swijak kwrwi, mwtai palainairokni sago omo hai khe giyan kwrwi. Nwng phat phat nwng ano kutugwi paikha hwnkhe nini dhormo bai nwng warjaknai. Ang sabrwna nangliya, bo thani chwngno ma babinai. Bini pokhe koijona tongnai ba bisasni borogo koijona tongnai. Ani le bisas kwrwi, ani thani se borok phaiya tabuk o kotha. Hwnkhe nwng bisas gwnang borok hwnkhe nwng tangwi tini ano bengaina nangba? Kaisa sonisini ba kaisa pujarini bengaina thang hwnkhe bo a hayungni mwtai kotor dang tongkha, chengra da saka, kubui da saka, baji da saka, nwng ani detail no kok no bujok paikardi, buji paikha hwnkhe se nwng ano sana saya. Nwng bujiya wng tongkha khe nwng ano uttor rwi mano. Nini o montro no nwng ano reply phano khai hogradi ba buphung bujok hogradi. Abo khe nwng bai ang malainani phano kok ma salaigranai, omo chaya bwle. Ang kahamni kok satini nwng hamya se buji khna ba hwnwi ano sai mano. Ang to bono oro kahamni kok se sahoro. Bahai khe kahamni kok? Nwng ani o montro no nwng buji tong khe, nwng o montro ni bisingtwi no nono ang hamari rinai. Nono o montro ni bisingtwi no nwng jui no, kubui no nwng raja wng tong khe nono o montro ni bisingtwi no ang raja chongnai. Hai hinwi se ang o montro no pori rohoro. Ang kunu o jaga o bono ang thwitwng, bono komor thwng, bono dongso cha thwng hinwi o montro pori manya. Ang kubui kok no sai thanai. Jodi nwng buji tong khe buji mani kok no sapai di ta hwnkhe nwng reply phai di. Nwng buji bujiya hwnkhe ba ani montro no buji buji hoya hwnkhe ba buji hoya ni kok sadi. Nwng le phat phat ano musuk sikok, swi sikok, obo chaya bwle. Kaisa borok no omo hai khe sana kwlai thang hwnkhe kaisa uansuk tai tongo. Ang nono tabuk nini bumung khui saya, nini dorga bo nangya nini bumung no khunani. Ang tabuk ang reply rohor phiro. Miyani theke ang kaisa jaga reply mai tiro tong. Nwng ano 12 tarik porjonto nwng somoi ang rwkha. Nwng ma salainai abo yokya. Chengra kokya. Ang kubui kwthar twiwi tabuk borokno sijari tongphuru ba borokni majai majai borok bai kok salaiwi bujogwi tongphuru nwng ano alang malang kok sahornani odhikar kwrwi. Nwng kubuino nwng raja ba wng tongkha khe ba, nono jespa nwng wngwi tongkha ba, nwng aphuru sathai tongo. Ang Narayonni bagwi mwtai hayungo tongnairokni bagwi Narayonni avatar ani sorio hapaima bisingo ba sorio kobolwi tongmani bisingo ba ang kaisa mwtairokni bongso ba mwtairokni manai bisingo ang raja chongjakna naikha tini. Nwng obo kaisa kwchar thai se tongo. Kwchar thai bahai? Ani tei kok swngthai. Nini kok no tan bahai khlai, tamo ani tei kok swngthai. Tabuk ang taro nugwi phaijak je bo khe sao nwng boni hamya khainani ba nosto chaya khaina bagwi, a bagwi se nwng bono montro bai uku hwnwi. Om hai hwnkhe bo tabuk hamya daklai khe hwnkhe bo orjan sakole ani yapha tolani hasing se loriya. Ao. Nono ang hamya khlai khe se yapha tolani hasing lori thangkum le. Ang to bono hamya khlaiya kole. Oro oro sauka Robindra no usta rwiwa china nodi se pai khara no. Ang to usta bo hojakha, nodi bo par khai hojakha. Musuk siko bo chongjakha. Ang to nwng hai khe bo sajaya khu, bengwi jaya khu. Ang ta phano se kahama tongkho, kubui lama twi tongkho. Nwng kubui lama no se bujiya hwnkhe ba nwng sanai bwle. Niji thai se nwng ba pap aji bwle. Hwnkhe o bising bising nwng ok sate sate se nwng aphuru saoka. O chini Maharaj pram pram tabuk tamni jug jug tongwi phainai 184 bongsono borokno se. Raja liya. Raja liya. Obo moji raja thwng, raja ya thwng. Nwng kaisa tini ang Robindra bwle, ani Robindra ni bupha buma bupha tongna bwle, tongwi ang oro tabuk Robindra bumung phajakna bwle. Ani busuk tabuk ani chwrai tongo, ba ani bwsa chwla tongo. Bini pore hwnkhe ani busuk achai wano. Ang thwi thangma pore ani bongso se komorya bwle. Ang to hakhe mang se jug jug thangano. Hwnkhe chwng o prithibi no borok ma thwikhe se prithibi kwmai thangbai ano bwle. Hwnkhe baba tei Abo se. Hwnkhe chwng to khwnai mankha baba kunu amtwi thwidi hinwi khumaya, haiphano chwng alada jaga alada no khwnai phaikha alada kok. Hwnkhe chini ta kok swngthai tei kaisa baba buphuruni theke mwtai bai mane buphuruni theke supnani sur khaikha, mane buphuru mwtai mankha tei buphuruni theke choli tong. Ang mwtai mamani khe 4 bosor. Aswk kok kwbangno to sana thangliya, onek jaga to nukha. Hwnkhe ang supnani chekmani khe ta bai khe 10 bosor choli tongo. O 10 mas. 10 mas. 10 mas, o mas bai khe 10 mas choli tongo running. Supmani ta, jere borokno suklaimani, jere ani sako mwtai achukmani, ba jere ang bai mwtai pokhe wngwi jere mwtai giras khaiwi ani sorio je bo borokno naitolo sinai, borokno suklai sinai hinwi je samung tangmani, tak bai khe 10 mas choli tongo. Acha baba, mane rugi hinkhe le tam tamo naikuk? Mane rugi ni noro bom hai rok bisi phaikuk. Mane sak hamya o thikana ni maram trok ta. Mane bom hai bisi ni noro rugi sok paikha ta jor tei. Rugi no ang to tapono kebo no ba twi maya khu. Kwbangma rugi to phaio. Ang bono ang nukhola phaikha hwnkhe ang bono bo phirok rohor miya. Ang nono hamri maya bo hinwi sai miya. Sabo satokya chwng. Chwng sanai borok buya. Nwng ani oro bisas khe phaikha hwnkhe ang bono ma naigra nai. Nwng ani nogo phaikha hwnkhe nono ang phatsa phirok rohor khe nono ang hamri manglak, nwng thaisidi hinwi sai rohormani mano. Maya. Nwng ani thani rugi kwbangma pot pai phainai, nwng doctor ni samung phaisinai, nwng bohok sajak phaisinai, yakung sogwi phaisinai, dehero kula thaijak phaisinai, sogwi bo phaisinai. Obono to ang phatsa tono rohorwi miya bwlai phirokwi. Baba kok swngthai khe ai kwlai do. Tao baba Goria no ta ang to hamya saya. Ta kok kaise jodi kebo pathor gwnang bohogo uansukna di. Hwnkhe abo ki montro bai thik nai jada bohokni pathor rok ba chini bwsako kwbangma jaga pathor tongo. Kwbangma jaga borok bising rok wngjago hwnkhe amo ki montro bai thik wngda wngno hai khe bonaji rok bai. Tabuk pathor manjagwi jodi sonography khaiwi jodi computer ni oro sonography khaijagwi report mankha, ang ta uanadi bini bagwi ang bithi charwi ang niji nijino pathorno sokokha, ang niji nijino doctor thangliya. No chai naigena ba nwng chadi hinwi sama bai ang o bithi no chawi ang bithi chama bisingo ang pathor kolsa kokha. Ani tongmani tabuk pathor tongmani tabuk poriskar wngkha, kolnwi total tongmani ba tinta tongmani bisingo tei kolsa to tongkho tongya bo ang tabuk aram no ma tongo. Je tongmani khe to ang niji niji thani thani chawi kokha abo hai se. Amo ki bohok bisingo da tongmani? Tikini o tongmani. Tikini ni se tikhlai tubukha. Kidney o. Oh, kidney ta, tikini da han, kidney da han. Tobo ani kok kisa surchai hwn mano. Omo no to. Kidney. Actually, sana khe kiya, kunu ko kwrwi. Ani khe chini borok manya nang heda. Mani khe ang khe chini sori rok kaham tongnani. Hwnkhe muni awile bai khe tonglai ba. Hwnkhe tabuk chini kok swngthai hwnkha khe tei kaisa nini to montro buji abo to swng paikha. Tei khe tamo se message tongkha, bwswk time wngkha? Hwnkhe chwng to baba no onek kisu saiman laikha, baba ni yang twi. Hwnkhe tei khe kok swngthai abo mar khe important sana thangkha hwnkhe kwbangma borok ni bokhorogo ba bwkhao khoroksa hai khe 100 jon bisingo 90 jon ni bwkhao cholina mwtai ki gwnang ni nogo khe tangwi maya, bigra nogo khe tangwi man. Hwnkhe chwng TV rogo bo nugwi mano, mwtai jephuru phano bigra nogo mang phaio, tei gwnang nogo khe kwrwi. Haiphano baksa khe TV rogo kunu thik kwrwi o serial rogo sana thang khe gwnangni nogo wngwi mano. Hwnkhe ta kok khe hai se do. Tak o bigrani rogo mwtai phaio hwnmani, omo twi chini Baba Goria tamo sana muchung, mane bo tamo explain khai o kokno twiwi. Mwtai kwrwi gwnang hwnkhe. Ang bo bigra le wngsukya no, mota moti choli thurupno. Bui Nini kok, ang to nini kok saya, nono to target khaio. Ang kwbangma borok nukjak, mane tei kaisa kok bo tongo abo hwnkha khe. Mwtai kwrwi gwnang nangya. Bigra simi bo maya wngya, gwnang bo mano. Tamni bagwi gwnang rok hwnkhe o sori o hapjak kheno kaham dangkha, hamya dangkha, borok rang puisa tongma bagwi tari tari o mwtai no bukhlai paio. Nini sori jodi ayuk muyuk wng tongkha khe ba kobor hai wngna nai tongkha khe ba bokhorok sajagwi tong tongkha khe bo bono tari tari rang tongo puisa tongma bagwi bono ochai kaham ba naiwi ba doctor kaham naiwi ba pujari oino mwtai manai rok kaham naiwi bono bukhlai paio. Mane mwtai mana swkang. Mwtai mana swkang. Baksa tongo do mwtai mamani bisingo tongo mwtai sadharanto mwtai ya. Baksa tongo mwtai dal bidal mwtai tongo. Khwnadi. Ang hai kubui mwtai manai do tong tongya abo le ang saimanya do. Ang khe imang bai ya. Ang imang bai ta thwngjak di. Imang kubui bo mano chengra bo mano. Imang bai le ta tongbai di. Ang le Example baba sana khe tirini number. Jara imango tirini number nuknai rok. Waisano 500 taka ri rikha hwnkhe nang twisa wahan philiksa gana twi is hinwi hinai jat. Heda. Ani thani tabuk ang Baba Goria phaima pore ang agi bo til juar thwngnai si makhan do. Ang nongno kubui sana. Oboni pore hwnkhe no o je Baba Goria phaima pore hwnkhe no buino chuak nungma nungmaya, buino tas thwngma nungmaya, buino til juar thwngma nungmaya, bo omtwini juar hoiteni hwnkhe bo police hai. Yang guri phuru tamo haiman. Tabo ta hwnai ta khwnai tongmai thung. Joto nuknai rok, jeta nuknai rok borok saiman thung. Tini Korimura twi khe guri phaima jaga kaisa rubber bagan dikholo khe factory tongo. School mura. Line chalaiwi thwngnai tongo. Oro kutugwi phaio glak glak. Nwng tini o rang jodi nini thani tongkha khe ba o rang nini thani tongkha khe o nini bwsa bwtwino ba tiffin rwdrop ba chukrak hwnda ba somoyo nwng phat chekhe lumui tong phuru o rang 100 taka phano bori paisa rok chukrak hwndi ba borok oro sapung sapung samung tanglaiya twilaiya thangwi achuklai thwnglaio. Obo chaya. Ang agi se soba sitrang phaimani, ang o mwtai phaimani pore kheno ang o giyan manwi thangkha. Tangwi tini lachima kwrwi lama gana achuklai thwnglaio. Borok okra da phai tong, chwrai da phai tong, nono nukha kheno swrwngwi thanai. Kaisa line tongo. Nwng thwngna muchung khe nwng borok nukya twi, o tei masa swrwngya twi. Bono nukma bai se bini bwsala tai bwkha tori thangsinai. Tamni bagwi nwng bahai khe, nwng bahai khe o lama gana thwngman ba? Hwnai kwrwi ta hisabo ba. Nwng o lama gana nwsala no se nwng achugwi phwnwi tongkha khe nini bwsa ba nono drugs chana bagwi ba swrwngsinai ta, nwng bono mana khaidi mano? Manai. Tabuk baba to sai khwna rwkha, mwtai gwnang kunu kwrwi abo twi hapaiya. Je hapaimani abo jar jar bwkha ba ukubui bwsak twi. Hwnkhe kok khai tei khe chwng baba no 10-15 minute ba 20 minute hwnwi achuk rwmani ghonta kha tisa wngtha, tophano aboni phano baba no nakar sano tei koi ekta kokma swng sinai kha. Hwnkhe baba, o tabuk to drugs chanai rok kwbangma, hwnkhe tak uansukna di tabuk baksa bo nogo sai mano. Tak hoito uansukna di ang ani bwsa bwtwi phano drugs chai tongo ta. Hwnkhe tabuk bongno borokni nogo omo hai kunu nini thani montro tong je ang amotwi borokno hamrwnani bagwi. Ang miya bo sai rw bwlwi drugs chanani bagwi chanai rokno bo ta uanadi. Ani oro komse kom tin char bar le ma tubunai. Ang 7 khili se kuwai nango o drugs no yakarna bagwi. Ang 7 khili kuwai thas khe swramwi tubudi. Hwnkhe ar pore ano oro 3 din ba 4 din nwng ano lasiui tubudi. Ang o twi pora kharma bai, o kuwai charma bai bono bini poriborton bo tamo wng tamo wngya jotono sai manai. Phai thang bai bwlwi pura bihik bwsa bai yakatwi yakatwi rok poito se mota moti hamwi thangmai khe la. Nukma bai ma sata, abo ang hamrwmaya, Baba Goria hamrwma bai se. Nwng kubui naina muchung khe Nwng ano kiriwi lachijagwi tongkha khe nogo achuklai tongkha le wngya. Twi haidi joborjosti khe romwi, jodi hamtwng hamyatwng Baba Goria tongo hwnwi tabuk ang porman wi tongo. Ang obono kaisa le guarantee riwi kok sao. Bo hada ham, hada hamya nwng ani nogo tubui phaigradi. Tubuman pore nwng ano sapaidi, nini oro tubumani hada hamya bwle hwnwi. Hamya khe hamya nwng ano reply riphai mano. Nwng waisa phaima bai le nono ang guarantee le rimaya. Kintu nwng 7 kilo kuai pai tubudi, naithok khe sramwi tubudi, bono ang jokhon tokhono chari rohornai, ba bo nogo thangwi beraina da muchung, thuna da muchung, gurina da muchung, aphuru bo sai manai buma bupha. Omo. Hwnkhe baba no ma khana hambai ma rw sakha. Baba khe mane o jagani da, mane nwng ta, mane sthaniyo o jagani da nini achaimani, mane kami. Mane nini achaimani kami bo jagani hai ta. Yang hai ta. Ang mane, Stani jaga ani achaimani kami khe oro ya. Ang oro Gorja mai si. Oh, Gorja. Ani achaimani stani jaga khe tabuk tamo hwnai Jomenjo Nagar hwno. Jomenjo Nagar. Jomenjo Nagar district Khumulwng. Khumulwng. Khwse khwnana. Khumulwng Jomenjo Nagar. Khumulwng Jomenjo Nagar. Ani para ni bumung khe Ramkisno para. Ani elka ni bumung bui haino nunglaimai khe Wartisora, Hoirmongol. Wartisani. Wartisorani sabo. Ang norok to sini glak. Baba, tei kok swngthai do. Hwnkhe chini joto takhuk tei bukhuk song Tiprasa rokno norokno koimung je borok drugs chao hwnwi saimani tongnai ba ukui tongnai norok kisa oro contact khai thang paidi hwnkhe tamni hwnkhe onek kwbangma no borok ukui tongo deraui tongo ta jorao. Hwnkhe oboni last paithago ang kaisa simi question khainai tamni hwnkhe kwbangma borokno amhai question khaio. Hwnkhe khe kok hwnkhe tei gwnang chana bagwi se mwtai mano hwnwi baksa acting khai tongo. Hwnkhe proman bo kwbangma nukjak. Hai da baba? Nukha nubo. Ang to buino nukmani khe to obo buini lila bo. Ani jar twi khe ani. Ang to oro norok bo nuk tongna, ang kebono joborjosti khe rang narwkya. Kok thansi. Hwnkhe tak chwng saiman lainai chini baba actually tam hwnai ang nije bo saimanya kwbangma jaga nugo baksa mwtai manmani pore kwbangma nok gate akon swlamjak akonjak teibo tongna hoito ani mokol baithang nugwi ya hwnkhe kok khe hai si hwnkhe baba nwng khe o jaga bui khulumwi kwlangmani hamya tamya hamya ta uansuk di tophano buini swngthai ma swngjajao. Hwnkhe nwng khe o rangno tam khainai, mane bo jaga use khai. O rang bai ang ta phano kunu phano ang mulyo se nukya kho. Kubui kokno sanai. Ani mondil duita duita o thok komse kom ayang monbati nango salo tinta. Ang phungo waisa habo, dipor waisa habo, sarik waisa habo. Monbati tinta packet, jodi tinta monbati kotor thang khe bwswk thang salo? Wngkha 25 taka khe kokota. 75 taka. Jodi wngkha nok bisingo tongo char pasta mum chalokjak. Ani mwtai to bo andra gundra tongnai jat, bono ang mum bai mangsa cholio. Hingke posat tongo, ang niyom mote posat ma rwo. Ani baba Goria hingke sat poloba. Thalik 7 taka satta, nini apple 7 taka satta, sat, omo niyom mote khe ma rwo. Ang kun oro tei oro kom bisi kwrwi. Hingke o jaga haike rwna thang hingke ani thalik baba Goria o thalik rwma simi se aswk. Hingke ani oro tongo mwtai tabuk. Buddho mwtai tongo, ar pore ma Komolapoti Chondima mwtai tongo. Kubui kokno sawano, ma Chondima Buddho mwtai. Hwnkhe borok, baba, mane aswk le lailiya do, baba to phung theka mai de saka saya saimaliya. Mai ukhwijak tongkhana hwnkhe kok khe last paithago thala sinai hwnkhe last kok swng sini baba ni personal life bahai. Mane bo phungni theke sarik jora oro mangse borok nai tongo hwnkhe bini personal life bahai. Tai bo kubui de 12 tarik o thanai abo o Ingreji ni phainai masni 12 tarik na Bangla ni 12 tarik. Kubui de a Krishna ni avatar bai thangwi malainai eba khe bo da oro phainai chwng abo kisa sai malai sino obono chini kok last paithak wng sinai. Tabuk bo jodi ano kunu kok ba sahoya khe ang thanai no thanai. Bo ano kubui uansuk tong ta, ba kubui uansukya khe ba kubui uansukya. Ang tobo to bini nukhula thangwi ba bini tongmung chamungno ba bo siya wng tongkha ba jeswk phano wngwi tongkha. Ang bini nukhula thangwi ang kok thainwi thaitham nai bono ang sai kabusinai. Ba. Baba, nini personal life tabuk nwng to oro mwtai mang tongkha, nini extra personal life ba gurinani, chanani, bazar o thanani, abo hai jora rok nini thani twda tong? Obo kaisa ang date rwmaya bo. Date rwmani ya baba, actually, mane omo hai jora de. Omo hai jora tw tong. Omo hai ang personal bhabe thanani somoi ani kunu nokhornani time kwrwi. Ang omo hai dino omo hai khe thangano, bazar thanani, hai irai thanani, ang obo kunu time kwrwi ani. Ang thangwi maya omo hai khe. Ang tabuk bazar hujaro tai thanani somoi kwrwi ani. Hwnkhe ang sudu roibar bondo rwma khe roibar ang kisa rest khe tongo. Tobo se borok phaio roibar phano se. Ang kunu rest ni time si maya. Hwnkhe ar pore bui phaikha hwnkhe nwng bono tini subiya hinwi bo sai maya. Ang thikana naiya phano bono suklai phano ma rohoro, omo hai ma khlai. Kintu baba nwng tao jodi ba bolongni phano ongkhorwi phaikha, mane kota khaito amo kisa phani heng sanai, nwng tao ayang bazar di thanani ta mane lamani phano ongkhorwi thangkha ta, nono chwrairok nukha to obosoi kirijaknai. Mane omo hai posak da twlang thanai ki bazar ni posak mane, mane posak bo hai no. Posak ni bo hai no hai ta, mane phataro lifestyle. Ang yasi yagra phano thangtwng, jesa jaga phano thangtwng, ang o dress no chumna thango. Ani kunu public dress ma chumya. Public dress bai kwrwi ang. Obo no ta. Akon chwng baba no ani kok to swngjaknai kwbangma tongkho, tophano tini swngna liya, tamni hwnkhe chwng baba phungni theke chwng jotono hwnba chwngbo onek phaimani lerjak, hwnkhe chwngbo first to last naikha tabuk twi tak bini oro borok paithakha. Tini Lokhi mwtai paimani yagulo bini oro borok kom phaijak, tang hwnkhe bo saklaimani yagulo borok kom sok phaikha tini. Hwnkhe next time chwng jodi phaikha aphuru chwng teibo pura kok paithak salaisinai, hwnkhe kwbangma aphuru dhormoni kokbo salaisinai. Hwnkhe tini o jaga no mwthak sinai. Ani joto Tiprasa rokno hambai ma rwo. Tai tabuk chwng chini babani para mung sai manlai sino jara nangnai borok phai mano. Babani para mung khe sai. Tabuk ani para tongthai hwnkhe Bisramganj Podonogor. Omo hwnkhe bui nukmani khe para asol hwnkhe Gopal kami bo hwnjago. Labar bagan bo hwnjago. O jaga tongo Podonogor Ponchayat gana. O jaga o kisa phaikha hwnkhe no 22 mile hinwi kaisa tongo signboard. Obo lai paikhe no ani signboard tongo Sri Sri Baba Goria Ashram Norgo Sorgo hinwi oro kaisa signboard tongo. Oro phai naiphaikha hwnkhe no joto borokno nuknai, joto borokno khelkhe phaikha hwnkhe o jaga hapwi manai. Jodi ani ashromo jodi kwthang kubui naina muchungkha hwnkhe, phaina muchungkha hwnkhe, swngnani muchung phaikha hwnkhe phai manai. Jodi nwng ano jukna phano phaikha, chala khaina phano phaikha, phaikheno nwng ano sai manai. Aswkno jotono no khulumjago, norok jotono Tripura ni borok tongnairok, chini borok bukung bararok jotono santi khe, kaham khe, kaham kwrwng khe tongmaithwng, obono se mwtairokno diyaiwi surijago. Aswk jora twino khulumjago. Hwnkhe joto chini Tiprasa rokno babani yaktwibo hambai mankha, tei ani yaktwibo hambai mansinai. Aboni se swkang ang last kokthai sasinai, omo kisa mwnwi kochoknai. Ang next time jodi o jaga sobaikha hwnkhe babano ma swngnai je exam pora porimani pore pokya jat amo hai kunu montro twda tong, tamni hwnkhe chwng joto students rai jotono abo hai kisa naio, omo kisa funny type ni sogwi o, tophano jotono hambai Tiprasa rok, norok like subscribe khai di hai se kok.